Hey banda, ¿cómo andan? Espero que estén relativamente bien. Hace mucho que no hacía eso. Hace tiempo que se viene hablando de uno de los temas más delicados de la historia de la humanidad, uno de los acontecimientos más llamativos, más extraños y más raros de la historia y del siglo XX. Transcurría el año 1974 y en Japón se largaba una de las series más polémicas, capitalistas y libertarias de la era, uno de los animes más perturbadores y siniestros del planeta y más confuso por un detalle que toda la saga de Evangelion. Estamos hablando de la ya escuchada y aclamada obra del director Isao Takahata, una serie que ubica la historia en el país primermundista y paraíso fiscal Suiza, poseedor de muchas riquezas, libre comercio, entre otras cosas también de chocolates y relojes. Aquí yace la vida de una huérfana llamada Heidi, que luego es llevada por su tía Dete a la montaña suiza de Alm, a vivir con su abuelo para seguir una oferta de empleo que se le presentó en la ciudad de Frankfurt, en Alemania. Pero basta. Si bien el viejo de los Alpes, como era conocido en las aldeas cercanas, no estaba muy contento de tener que cuidar a la niña, la inefable ternura y alegría de su nieta hace que de a poco vaya cambiando de carácter, no solo con ella sino con el resto de la gente. Esta serie está basada en el libro homónimo de la escritora suiza Johanna Spiri, pero ninguna de estas descripciones es lo que nos convoca hoy, sino el ya conocido Dime tú. Heidi a su abuelo le pregunta por qué es feliz, por qué los pájaros cantan o por qué, mejor escucha la canción completa. Abuelito, dime tú, ¿por qué los pájaros vuelan? Abuelito, dime tú, ¿por qué las tortugas son ninjas? Abuelito, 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 no te hagas el gil. Abuelito. Hola, vengo a jugar con las ovejas. Pero vos sos loco, ¿viste? Tengo chaleco, vete. Sin duda, el misterio de la semana es cómo se llama el abuelo en realidad, porque corre el rumor de que no se llama Dime tú y que siempre vivimos una mentira. Según la apología griega, Dime tú significa decime vos y no te hagas el careta, pero eso no es todo, porque en Evangelion se escribe a un ser que todo lo sabe, que todo lo ve, y es por eso que Heidi le pregunta al abuelo varias cosas que ella no sabe, no ve o no siente. Al igual que Heidi significa, según la epístola romana, no sabes un corcho, al igual que este video. En la Santa Wikipedia aparece el resumen de todos los datos sabidos y por haber de Heidi, la serie, el anime, el dibujo animado, etc. Sin embargo, no se sabe nada acerca de por qué esto ocurre en Suiza y no en Japón. Aunque sí dice algo de que está basado en un libro, pero no se sabe si es una metáfora o un remate para un show de stand-up. Dime tú no es el nombre real del abuelo, es por eso que creamos la unidad de inteligencia de la asociación denominada AKKO, ACO, que por sus siglas a la estupidez significa Asamblea Keynesiana Contribuyente Oligarca, para así descubrir lo descubierto y que está oculto. Luego de meses de investigation, llegamos a la conclusión de que la vida es eterna por razones obvias, cómo ganar siempre al Axie Infinity, cosa que no hacemos, de cómo hacer un universo virtual de inversión total, o de cómo hacer para que no se te caiga la hamburguesa del pan, pero son temas menores. Tuvimos que despedir por ese caso a 400 científeros. Por ende, ahora estamos endeudados y nos van a hipotecar el estudio. Maldito gobierno y sus decretos. En fin, luego de eso llegamos a la conclusión de que el abuelo se llama... Esto luego de comerciales. ¿De dónde pensás que financiamos los videos? ¿De tus impuestos, pibe? Por favor. Este es media hora, un caramelo corriente, de sabor corriente, no te llevarás una sorpresa. Una sorpresa sensacional, con un sabor más rico. Bueno, como dijimos en el bloque anterior, nos llevó décadas averiguar esto, pero en realidad se llama... En realidad nadie sabe cómo se llama, pero en Wikipedia dice que se llama Hermann Essen, el de las ollas, aunque es carpintero. Cuenta la leyenda que es pariente de Ricardo Ford, bueno, che... Ay Dios, sí, se llama Hermann Hesse, viste un video entero al pedo. Ay Dios, hasta acá el video y espero que te haya gustado. Si te gustó fue así, suscríbete, deja un comentario y un like para así más gente lo ve. Compartilo, nos vemos la próxima semana si es que existe. Recuerda que mañana será otro día, hasta la próxima, bye. Gracias totales.